Banjir dan longsor melanda Aceh, Sumatera Utara, dan Sumatra Barat. Korban berjatuhan dan infrastruktur luluh lantak. Pertanyaannya, apakah ini semata karena hujan? Hujan deras memang terjadi, namun temuan di lapangan menunjukkan hal lain. Sungai meluap membawa batu dan kayu gelondongan, tanda kuat bahwa kawasan hulu tidak lagi mampu menahan air. Daerah aliran sungai mengalami kerusakan serius. Penebangan hutan dan alih fungsi lahan membuat tanah kehilangan daya ikat. Saat hujan turun, air langsung meluncur ke hilir, tanpa penahan, tanpa ampun. Akibatnya fatal. Permukiman di bantaran sungai menjadi yang paling terdampak. Lumpur menimbun rumah, akses terputus, warga kehilangan segalanya dalam hitungan menit. bencana ini bukan sekadar bencana alam. Ini adalah peringatan keras. Ketika hutan di hulu hilang, bencana di hilir tinggal menunggu waktu. Jika alam terus dikorbankan, tragedi serupa akan kembali terulang.